Audience rokno hari mana nangnai kintu. Ang nini dol tabuk do. Ang nini dol. Audience rok dusuman chwng bai tabuk. Mai samano hojom khainani bagwi. Kaisa joking, interest, history. Start. First time boro malai pho. Yang audience rok swngo. First time boro malai. Social media hwnjak kwlwngma tongo, bo social media. Sadi haino history. Bo social media hwnjak. Yapha khuluk lai ano. Bo saka Facebook twi. Borok hamya ta uansukdi kwbangma tabuk intelligent computer ni jugni bagwi kwbangma na lama na wngwi mano. Facebook twi sabo swkang. Sadi ekdom sai thangdi. Sabo swkang friend request rohor. Kala se obo joto nini kara thangtokma obo. Aboni bai borok phaino muchung nini kara thangtokma se obo. Aboni bagwi hamjakmani bagwi se borok lachijaknai kwrwi. Friend request sabo swkang rohor Facebook o. Sadi hai borok khe sai thangdi. Bini kokno khnai nwng ta sadi, nini sai thangdi. Yang sini samai, samai masa. Bwskha, bo tini salsa jora twi. Khna, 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 AM hwnle proja. Tabuk tini jora twi hwnkhe Maharaja do. Obo chwng tabuk chwng proja, bujikha da? Chwng bini seleng mangnai tini salsa. Aboni bagwi bini kok khnama tongnai. Chini jamaino joraijago. Omo haino joking khaidi ta, best stage khaidi ta. Tongori bongni history khnadi. Borok borok malai lai khnadi, naichom thangni do. Prai sini tongmani chini nok tongo. Chini nok khar thangya tongo. Chwng oro tini salsa jora malaina hai se. Hambai. Aingo lejagwi tongkha. Jora rimani bagwi. Tamo tamo swngkha ang sisi nukliya. Omo hwnkhe chwng salsa to kaijakna nangmani. Chwng joto salsa kaijak laio. Hai phano kaisa historical tongo, history tongo. Kebo direct buma bupha malai rwo. Kebo hwnkhe Facebook twi, YouTube twi, ba direct kailai bari bisingtwi na hamjak lai, nasik lai, boni bisingtwi hamjak lai se kaijago. Omo hai rok ta, kaisa nini history hai no sadi ta. Hambai. Question, question, question tongo. Sadi. Sabo swkang propose rikha norok ni bisingo? Boli chwng to propose rilaiya. Bole interest. Puila o chwng haino dol. Long mane. Nao bujiwi na sidi. Chwng dol ta. Hai phano chwng dol wngwi tongmani chini chwng mwkhang nuklaiya ja dol se. Chwng 3 bosor bisi tham hai chwng lai rilaikha chwng practically nuklaiya. No nuklaiya bisingo kok samani biang social media na offline? Tabuk to social media ni jora wngmani, social media ni bisingtwi. Hwnkhe chwng bisi tham ni yagulo malai laikha. Nuklaikha kaisa program o malai laikha. Aboni pore bo haino chwng besibak malai mano. Abo haikhe phaide phaide no 5 years par wngkha hwnkhe chini tini o jora sokphaimani wngkha. Hambai. Nini thani bo bati ni number le tong? Ha? Bati ni number le tong? Bo jora o? Abo kaijakya swkango. Aboni jora o le tongma chwng puila ni simi dol wng phano twrwk twrwk tei kaisa hapharo haplaijak wng thangmani amo khe ang kisa poito mani wngkha. Number le swba swkang sankha? Number to a jorao first lockdown bo tongo do. Ama bo nung jokoni no mwthangjakmani bagwi ang number bo sankha. Jora lai rwmani bagwi lockdown ni jora, first lockdown. Ke singjaknai tongwi tei bising mano. Please, please, dara sabo sikang hamjago hwnwi saka. Hamjago hwnle ang buji manliya, ang samani kwrwi hai ma tongo, kwrwi hai ma tongo. Mane dara, mane bwkha swnamwi no hamjak kha ta saya bade. O nung laima bai no silai ma hayang bai thangkha ta. Mokol bai naising bai no. Isara bai wngkha. Tar mane signal bai. Dara, basing no nukam di. Bono ang Kokborok bai hwnkhe bwnai hinwi ringkha. Hwnkhe chini koloi kok bai hwnkhe ama hinwi ringo. Hwnkhe abo tabuk tabuk phano bo mwnai hinwi ringnai. Bo mwnai hinwi ringjak khe bo khusi wngo hwnkhe ang ma ringnai. Chen chen wng mano. Hwnkhe dara, hwnkhe bachwi khe nono tamo hinwi ring dara? Bo ano dara hinwi ringo. Tamo bo da bachwi nono dada hinwi ringnai ko. Hingke, bachwi, tabuk le kaijak paikha ba, rangchak hini hini ta, dara no. Abo chwng ringlaimani hinkhe kaisa chwng conditional love tongo do, unconditional love tongo hinkhe chwng o je lobwi rwchaplaimani, lobwi ringmani rok hinkhe amo conditional hai wngo. Unconditional hinkhe chini je halok je ringlaimani omo chwng kwbangma tongya diba, am bagwi omono twi chwng ringlai ta. Mane chini amo unconditional love wngkha ta. Tei question? Any tei question? Tabuk hwnkhe kisa acting bai acting ya. Tamo phunai norok first malai phuru, norok bahai khe norok mukhang expression wngkha. Abo sini tabuk khoroknwi ma phunai nai hai se. Abo audience ni question. Mane, norok first malai phuru, nongni mukhang bahai wnglaikha, first, first. Mukhang songkha, mukhang rwchapkha, mukhang phurkha, hinwi swngmani kok ebo. Chwng to bisi tam hai chwng malaiyawi se, chwng close wng paijak do, uansuk nai di, hwnkhe chwng jesa first malaio, nuklaio, a jorao chwng kuno mane borok kwtal bai malai malai wngliya. Chwng kwtal ni simi nukya hwnkhe no waririk manglai ta. Tei suru sungo question, chini hamjwkno chamwi to saka. Bo 3 bosorni bisingo already call khlailai tongmani bwle. Hwnkhe aswk lachiliya hwnmani kok. Tabuk hamjwkno tabuk sungo do. Please. First malai phuru, chamni khe tamo saka. First malai phuru bo 3 bosor kok salai tongmani bwle, bo aswk lachiliya, aswk mungjakliya. Nwng de tamo mungjak kha o jorao? Lachiliya kha bo. Haiphano oro kisisa besero narwk tongkha do borok. Last besero kisa narwgwi tongkha. Tamo hin audience rok? Tabuk khe nong dol thaka. Tasing bang dol tongmani. Tabuk khe nong dol thapika. Kisa besero tonwi rikha hai da. Jeswk phano Facebook to, YouTube to call khai tongdi. Haiphano kisa first time malai khe mwkhang kisa somo. Hai da. Mwkhang ban kisa chaknai. Gandar do thangno. Yak da romwi naino. Kisa le ono borok nai. Hai da ba? Abo sai jaga abo audience rok sungmani ta. Hingke tei any question?